sem bröður þeirra farðum að bæina heim. Þeir uppáflöllum sál, sem margi veit, langri hala róður á leiðin niður sveit. Krílu að þeirra móður og kopsa hlutunum, og pabbi leppa lúði og leikundar. Jólasveina nefndust, jólin byrjust þeir, og eitt komu, en aldrei þeir og þeir. Þau 13 heiðismenn réttu dóma allir sem dýrmæti læddust og drógu loku úr, og einn elsti leikuri í eldhúsi hús. Lægði sér með svipinn, til leyndi sér og þar, til ókveðnara vísir en engin nærri var. Eins og einhver segir ekki líka mynd að þekkja fólk og trufla til seimur þreyt. Hann vildi sjúga en var þeim ekki sinn. Því greiði hafði þarfar og til að gegn nú ekki vel. Gilja gott og bata, ég gráa við sissi, hann greiði og gili og skauðskindi og fyrir. Hann bandi sig í básónum og fróði við stað, nema fjósa hvaða nátti við fjósa manni tað. Stúfi sér sá drengi, stubburinn sá, hann krækti sér í pönnu þegar kostur var á. Hann hljóp með hann í burtu og hirti agnirnar sem brunnu stundur fastar við barminn hér og þar. Sá fjórir sleikir, gaf fjarskalega mjólk og ósköp var hann glaður við elda buskan bróð. Þá þaut hann eins og elding og þöruna greip og hélt með báðum höndum í nýjastundum sveið. Sá fyrti fatta skipið, það skrýtin kulda sprá. Þegar börnin fengu skóið, hann barði fyrra á. Þau ruku upp á gáfa og gæstu fengu færð. Hann flýtti sér á pottinu og þakkir góðan verð. Sá 7. askasleiki var alveg dæmalaus. Á framvindarrúmunum rakti ljóta haus. Þegar fólki setti askana fyrir göttunum, að slunginn var að ná þeim og steikja ýmsan upp. 7. var kuldaskerfi, sá hann okkur glúr, fólkið vildi í rökkinu fá sér vænan dúr. Hann var ekki sjálflega hnugginn yfir því, svo harkalega marraði hjörunum í. Styrjalfur sá áttum, þið var skelfilegt naut. Hann hafði núna á sánum með lefanum brauð. Svo háma hann í sig, yfir matnum geim, stóð hann á blístri og stundi og reif. 9. var djúplega klæddi, blóðlokkur og snar. Hann hlestu byrjáður og nuflaði það. Á eldhúsbita sat hann í sóti og reik, af áttahándi úr sem engan sveik. 10. var gluggakjölið, glályndur mann, sem laumaðist á skjáinn og leit inn hann. En eitthvað var þar inni, álíklegt að sjá, þá oftast nær hann seinna í það reynda ná. En eftir var gattaþefur, aldrei fékk sá kvef, og hafði þó svo hlálegt og heljarstórt nef. Hann ilmalaufa brauðið upp á heiðar fann, og léttur eins og reykur á lyktina rann. Kjötkökur sá tólti, hann kunna ýmsu lag. Hann þrammaði í sveitina á Þorláksmessudag. Hann krækti sér í tubbjörn þegar kostur var á, en stundum reyndi stubbur stauturinn hans á. 13. var kertasníkir, þá var tíðin köld, en ekki kom hann síðastur á aðfangadagskvöld. Hann elti litlu börnin sem brostu glöð og fín.
sjálfa jólanóttina sagan hermir frá. Á strák sínum þeir sátu og störðu ljósin á. Svo tíndust þeir í burtu, þá tók þó frost og snjó og 13. síðasta sveinstinn fót. Fyrir löngu á fullum sól og fætti þeirra slóð. Minningarnar breytast í myndir og ljóð. Þessi er